Ond i ni dechrau fan hyn yn y gegin, a Dan sy'n cadw cwmni yn ni, neis dy weld di unwaith eto. Nawr mae 'da ti ddwy stecen hyfryd o dy flan di fan'na. Dwy fach. Dwy fach, ie. Mae'n mae thema coginio stec yn dyw dros y dyddiau nesa. Ma fe, ma fe. Ond beth ni'n mynd i paratoi yw, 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 yw sirloin steak, mae'n ffordd Japaneaidd, so salad fach Japaneaidd i mynd gyda fe. Ocê, lovely. Okay, Reit, so, neis. Pryd, pryd iach iawn, oce. So, ffrimpan, ch'mod ffrimpan gyda bach o drwch yno fe, sy'n mynd cynnesu, ch'mod yn cynnesu'n iawn, cyn Ie. bod chi'n dod i'r steak e mewn, oce. Gewch chi weld nawr, steak yn sych, sdim olew yn y ffrimpan, sdim olew ar y cig eto. Mae'n neud nawr dod i bach o halen yno fe. Pan ti'n roid yr olew yn y badell ffrio, sa, achos dwi'n tueddu bod tro roi bach o olew yn, yn y badell ffrio cyn rhoi dim yno fo. Beth i fi'n licio neud yw dod i'r olew mewn unwaith mae wedi cynnesu. Ocê. Gadewch, gadewch i'r ffrimpan mynd yn dwym, wneith e'n cynnesu'n gyflymach, a chi'n gwybod chi'n barod i Ocê. fynd wedyn. Reit. Okay. Bach o phupur ar y stecen, a mae'n bwysig iawn wneud y ddwy ochr. Okay. So, bach o phupur eto. Mae rheini steaks anferthol o fawr hefyd, os gael Ma' nhw'n hir. Ydyn nhw? A dibynnu ar, ar dy farn di be di anferthol di. Just nice, Wel, really. edrych yn neis, ond Dwy dyn steg, nhw. maen nhw'n eitha tenau, okay? So nhw ddim yn gymryd hir iawn i coginio. Beth i fi'n mynd i paratoi nhw, i fod nhw bach just dros rare, medium rare, bach o pink yna nhw. Hyfryd. Perffaith. Okay, so mewn â'n olew ni nawr. Okay, mae'r ffrimpan yn troi, mae'n wedi bod yn cynnesu 'da fi am tua 5 munud. Chi'n gweld gyda'r olew, wneith e mynd fel trwch dŵr yn hytrach na trwch olew pan o'n fod yn dwym. Okay? Ocê. Reit. Bwysig iawn nesa, pan chi'n dod nhw mewn i'r ffrimpan, i dodwch nhw bant o'ch hunan. Pidwch yn dod nhw ato chi, mae'n mynd i sblasio y braster Reit. ôl atoch chi, so bant o'ch gilydd, pob tro. Ah, Y cam reit. nesa, pidwch â symud y ffrimpan. Chi'n gweld y chef yn neud hwn i gyd y siglau o fflamau bobman. Na gyd chi'n neud yw tynnu'r tymheredd, chi'n gweithio'n galed i wneud mas o'r ffrimpan. Chi'n mynd i fod yn llonydd nawr, gadewch Reit. fe fod. Okay. Okay. Achos ti'n meddwl, fi'n gwybod bod e'n... Ti'n meddwl, mae'n swnio'n beth rwydd i wneud, ond ti'n gallu dinistrio pisio neis o stec. Fi'n siŵr os ti'n O, coginio gallwch. fe'n anghywir i ti. Gallwch, gallwch. Mae'n digon rwydd i wneud, ond beth sy'n bwysig yw bod chi'n coginio fel chi'n licio beth o fel. Ie, Ti'n gweld y gwahaniaeth mewn blas efo sut mae o wedi coginio, os di o lle wedi cael ei wneud yn llai ac i wneud yn fwy. Ti'n ti blasu'r gwahaniaeth yna? Mae'r blas, yn, ma, ma blas gwahanol ato fe, ond blas personol yw e. Ie. Ie. Okay, beth sydd fan hyn nawr yw'r dressing fach mynd gyda fe. Saws soy mewn i ffrimpan twym, i'n sosban twym, llwyed o siwgr. Okay? Chi'n moyn i hwnna wedyn, neu soy melys. Okay? Iawn. Ond beth ni'n mynd i adio dan nesa, yw bach o sinsir. Okay, sinsir fresh. Sy'n torri'n tenau. A stripedi bach o hwn. Okay, cymerwch amser i wneud e. Gall hwnna twymo trwyddo. Bach o garlleg. Okay. Eisiau slisio hwnna. Mewn. Hwnna'n garlleg. Ti'n neud i beth edrych mor rwydd, Dan? Yn union o'n i'n feddwl, oedd cwnwysio fe gyd adra, gen i siŵr eblaw y sinsir i fel Pam o fi mynd hyn? Chili coch. Okay. Dyw'r chilis ma ddim yn rhy twym. Os chi'n ddim yn moyn lot o chili, jyst dodwch chi un neu ddoi pisyn bach mewn. Jyst i cynnesu fe. I fi'n licio lot o chili mewn. Mae fe. Ie, dwi'n licio Rhoi pethe poeth. Kick fach, oce? Ti'n anodd bod poeth? O, dw, licio pethau poeth. Dw. Stan ni fan hyn nawr, y pak choi, oce? Math o cabbage o Asia, oce? Mewn â hwn, bach o dŵr, bach o Yn menyn. ei hanner. Jyst yn ei hanner, mewn hwnnw, chi'n hwnna'n stemo. Ocê. So beth am dy ti yn y ffrimpan a fan'na nawr? Cyn ti roi hwnna mewn? Dŵr? Menyn, a jyst clwf fach o garlleg, jyst twli mewn i Jyst roi mewn fel bach o oedd e? blas ato fe. Okay? Reit. Hawdd. Y stecen nawr, Mae'r stecer wedi fan am Barod? 2 funud os hynny. 2 funud, naill ochr, a nawr ni'n troi'r gwres bant. Nawr jyst mynd i coginio trwyddo, a fi'n digon hapus mae hwnna'n mynd i coginio. A na gyd ti eisiau yna fe? Na gyd ti eisiau yna fe. Gweda di, ti'n modd, os wyt ti'n... Gweda di bod ti'n coginio nawr i hanner dwsin o bobl, a mae rhywun eisiau fe'n well done, mae rhywun Ie. eisiau fe'n rare. Shwt i ti'n gwybod y gwahaniaeth? Os rhywbeth yn ei dwtsio, ti'n modd? Amser yw'r ffordd gorau i gwybod, ond ma, yn ei twtsio, gallu dwy bys a bawd at ei gilydd, chi'n gweithio fe lan. Mae rare reit ar diwedd y bys bawd yn mynd cymysgu'r dwylo. Reit. Okay, mae'n feddal. Gweithio chi nôl lan at y bys wedyn, mae'n mynd bach mwy caled. Ocê. Ond yn y ffordd y gweud, rare, medium rare, medium. Ocê. Ond i fod yn onest, Reit. cymrwch y cig. Ocê. Yw'r Chi'n gwybod syniad. wedi coginio. Di hwn yn iawn fan hyn bod o'n berwi'n hegar. Berwi, chi'n moyn fe reducio. Okay. Gymerir yn pak choi ni nawr, troi fe drosto. Dwi'n mynd i coginio'n gloi. Okay. Gymerir hwnna'n ni'n edrych stick yn ni neis. mas o'r ffrimpan. Di brownio'n. Smon i hwnna. Mae'n bwysig yn ôl sôn i adael stec i orffwys cyn i fita fo, felly. Hynod o bwysig. Dim ots sut ti'n i goginio fo, mae'r broses yna dal yr un Mae mor rhaid i bwysig. fe orffwys. Beth sy'n digwydd, mae'r stec yn mewn i'r ffrimpan yn dweud, mae'n caledu, ar ôl amser, mae'n gorffwys. Rhywun Ocê. peth, chi'n llosgi'r llaw chi, chi'n mynd, a, fel, a, Ie. ar ôl amser, mae'n gorffwys. Reit. Okay. So bach o'n pak choi ni. Wp. Mewn i'r plat. Oh, neis. Trafferth fi efo'r gorffwys, dwi'n mor llwglyd erbyn i gwcio fo. Ti'm yn cael amser. Na di. Na. Mae'n stumog i'n sgrechian. Ti'n pam ti 'di clywed am stecen yn gorffwys, fydde ti'n sort of dychmygu fe yn ei pyjamas. Ti'n gwbod, ti, oh yeah, chill out, yeah. Cyn bod i'n fita fe. Bach o cucumber fresh, bach o moron fresh. Mewn i hwn, bach o lliw i'r bowlen. Ac yna. Eto, ti'n gwbod, mae hwnna'n edrych mor syml, a just yn edrych mor lyfli dy ti. Na gyd yw e. Okay, stecen, neis a pink. O, oh, perffaith. Okay, just y stripedi o'r stecen nawr. Mewn i'n bowlen ni, gyda hwn. Os ych chi moyn ryseit gyda llaw, e-bostiwch ni, pnawnda@tinopolis.com. Gan i adeiladu hwn. Mae ma nifer, dwi'n cael rhyfedd, dwi'n dwi bita salad oer aml iawn efo cig cynnas neu fel arall, dim ots gen i. Ond di lot i'm licio cymysgu yr oer a poeth ydy. Na, na, mae'n ma cyfuniad dda iawn. Ond jyst bach o hyder i fita fe. Bach o'n dressing ar ei ben. Ac yna un dressing fach gloi wedyn i orffen. Bach o sour cream sda fi fan hyn. Bach o wasabi. Mewn â hwnna. So wasabi eitha cynnas di? Cynnas iawn. Tebyg iawn i horseradish. Horseradish yn gweithio'n dda 'da cig eidion. Gall y wasabi wneud yr un peth. Ie, achos mae'n ti'n cael cnau neu peli wasabi, dws. Wyt, a ti'n cnau nhw, a wedyn sydd yn rhaid. O! Ie, o'na gic, does. Bach o sesame wedyn i orffen. Ie. Ac yna. Hyfryd iawn. O, perffaith.